Ҫак эрнере Чӑваш Ене каллех хӗл таврӑнать. Ырантан республикӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗсенче йӗпе юр ҫума пуҫлать. Шупашкарта та сивӗтӗ. Кӗҫнерникунран вара юр вӗҫтерме пуҫлӗ. Ҫил-тӑман алхасӗ. 2 кунра уйӑх ҫумалли юр ҫума пултарать. Ҫӗр ҫийӗ 17 сантиметр таран хупланӗ. Ҫулсем пӑрпа витӗнӗҫ, юр-тӑман эрнекун кӑнтӑрла хыҫҫӑн ҫеҫ лӑпланӗ. Ҫавна май Шупашкарти ҫуртсенче ӑшша ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен чармӗҫ. 5 кун вӑтам температура 8 градусран сивӗрех пуласса кӗтеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен 27-мӗшӗччен Шупашкарти 2-мӗш ТЭЦ ӑшӑ сечӗсене тӗрӗслӗ. Ҫавна май хулара вӗри шыв пулмӗ. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен 20-мӗшӗччен гидравлика тӗрӗслевӗсем пулӗҫ. Вӗри шыва уйрӑм графикпа сӳнтерӗҫ.